Deithor Forest IB ahem along V-form akejoi pen keron asai kedengpon. Pini 15 October 2024 arni Deithor Forest IB ahem along V-form akejoi pen keron asai kedengpon. Labangso along aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, LACB members Jameson Terang, Deithor Ward Commissioner Sikari Terang, Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Polling Team President, Secretary atum chetongdun rinti lapen pirthe athak monit atum kedo adim longle apatta ke dovek nangji jongsi longle apatta ave pulote bangle longle nangthijok pusitame pudunta ajakong avedet ason chemandetji pu mathaponsi Karbi Anglong Autonomous Council KAAC Higher Authority atum nangphaponsi 26 constituency an V-form ronpon. Laplo lason thakthaksi pini ladak 26 number Duarbagori constituency under Deithor Forest IB ahem along V-form ronponlo. Ladak Deithor areas along ke nine polling station do, lasi pini ke polling wise si ronponlo, penap pensi polling president secretary atum pensi ronpon thupo pu. Lapen V-form ipak along 5 bigha ansi longle apatta form fill up pon nangji. Lapen document lake voter ID, BPL ration card, phone number lahai si chipidun nangji. Lasi longle apatta lake akejoi pen longponpo pusi ningjepon rinti. Lapen 5 bighas pen abat pute tangka enpondet tahai pusi LACB members Jameson Terang ningjepon. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphanta choropon nangji athema lapuson keduk kelak atum aphan akejoi pen V-form keronpon thek apot puta ningjepon rinti. Itum media itum aphan tame akero piparpiklo. Si nelitum dak tongsekot pen dak Deithor Forest IB along chingrum nangkok ke lahelo, itum patuve apor itum Karbi Anglong Autonomous Council Sir Richard Tokbi EM Education alangli war telephone pen nelitum aphan pachinilo, je tongsekot pen sitame non amat Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli kepingkhat pon ateng pen ilitum tame dak methang methang alongle along la keduk kelak atum aphan adon tin tame patta longrep nangji pu labangso kemang pen apotsi labangso asai dengponlo, lasi laso ateng pensi non nelitum chingrumlo lapen dak Deithor angkang along ke la kadokave PS sirkep do, labangso along tame kethe keding atum LACB member kehai James Terang alangli kadokave atum aphan parjusi dak ako dak local committee president secretary atum tame vanglo lapen ako non itum ning arong parpiklo, lapuson asai kedengponlong lapen itum EM sir aphan tame akero piparpiklo, asai tilong tame kedengponlong lapen lapuson labangso ateng pen patta non keronponji aphansi akejoi pen labangso patta anam pipepin pen lapen ladak labangso V-form along kehangpon adocument ateng pen proper document kopisi require nangji ma la kadokave dak ke pachinipon-etlo, voter ID ta nangji, lapen apar ration card ta nangji, lapusonsi alangli dak alangtum revenue pen office pen pachinipon, si laso ateng pen itum kadokave anuttin tame laso form pen ka fill up pemit thekji aphansi alang bangphutin pachinipon lapen nanglitum aphan tame akero piparpiklo, labangso pini lapuson nangchetongdun bang aphansi. Tontara, neliphan la Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan kep an ke la LACB member nangvai. Lasi la CEM sir pingkhat ateng pen, tabe akosmat de teman ini sir mate, ini kan CEM sir pingkhatlo, ini la form akejoi pen ron nangji. Laso ateng neli methang pen damlo, kan committee chairman Mongol Sing Terang, lapen lo tin pen local committee chairman atum abangsi, laso form nangke-enlo. Itum ronpon tanglo, si neli Karbi Anglong Autonomous Council lapen te la bikhektoi ARO sir kemat kechiningri lapelo. Thema neli ta lang-et chitherak setlo. Ne ba member nangpidet pen ningkan kep apa neli ningkan pho an klemlo. La-an aform ke fill up ta nang anta nangchonche. Lasi non kevangji arni abangke neli ning kethe abangke la pini keronpon a V-form abangke chokpo pusi ning thelo. Te labangso V-form ke mentu si fill up ponpo. Labang pini pen fill up et nangpo. Bisi bisi la hopta isi angbong pachok-et nangpo. Pen neli pudam abangke laso form kethon dam tame. La leader atum nangkethon pen hadak ARO office hir thon dam nai. Dorkar te photo chituli set nai. Ate pachok kedat titi latum. Lapen te isi alam dolang, lake ini BPL aphan. Chiri pho an ya kejoilo. Chiri pho pen apor an ke. tax pinai pu alam do. Laso lo neli along ta do. Lasi mo la tax pinai pu apot ke nanglitum neli leader atum nanglopo.